Un wie sajen, bat sie dee es, sett dee Omkje. Un hee es sea fein met Business, okay? Daut spieet sikj soo, waut emma dee aunfoot, daut wausst bloos. Dee haft nu Mien Thema vondoag es, daut kaun een bät tough one sennen, nich wäajen dit ut sikj selfst schwoa es, daut saul daut eefachste Dinkj sennen, waut et jemols haft jejäft. Oba bloos eefach wäajen daut es fa een oajch vestonen worden, daut es fa een missbrukt worden. Un Gott sien Wuat selfst beschrift dit aus onutspräakjlich un onbejrieplich. Soo, woo kaust du irjent waut soo aus dit en Wieed sajen? Soo daut, wäajen daut es et complicated. Un ekj jleew, daut es daut baste Dinkj, waut et jemols jejäft. Ekj weet, daut es daut baste Dinkj, waut et jemols es to mie passieet. Un daut baste Dinkj, waut et jemols kaun to die passieren. Un ekj well vondoag een kjlien bät no beid Sieden kjikjen un ekj hop un ekj hab soo sea jebät, daut jie nich woaren vebiestren mank eene List Punkten ooda confused woaren biem dit perfect balance finjen doatweschen ooda de korrekte Linie finjen doatweschen. Wan soo schwind wie daut doonen, dan velieren wie dän Punkt. Soo, ekj wensch, daut jie wudden met mie toop vondoag eene Persoon seenen, un daut es Jesus. En Gloowen vondoag mank onse christelje Menschen vondoag es soo väl jeschiftet von daut Zentrum von irjentwaut, bat aun de Kaunt von irjentwaut. Un daut es vetuscht worden fa irjentwaut soo Feinet, irjentwaut Positivet, to nich bloos irjentwaut Negativet, oba soo väl es daut een threat, ooda eene Jefoa. Soo, woo kjenn wie en eene Welt, wua soo es vondoag, Jesus rajcht spieejlen ooda wiedawiesen? Un ekj weet, daut dit wia wichtich to Jesus, wan eent von de latste Jebäda, waut hee säd, waut hee bäd to dän sien Voda ver hee aum Kjriez jinkj, wia dit. Un daut wia daut aul dee, waut aun am jleewden, dan, un aul dee, waut doa wudden noch aun am jleewen, wudden kjennen eenich sennen, soo aus Jesus eenich wia met dän sien Voda. Un bloos daut Dinkj, waut ons aus Jesus sien Kjarpa hia opp Ieed toopbrinjt, es soo väl wichtja aus irjentwaut, waut ons kaun utenaunda rieten. Un soo Jesus bäd dit, krakjt ver hee aum Kjriez jinkj. Un daut es, wua ekj daut weet, daut dän wia daut wichtich. Un wie aus Jesus siene Kjoakj, un met daut meen ekj nich bloos daut Jebied ooda wie, waut hia soo vondoag sent, oba Jesus sien Kjarpa hia opp Ieed sent jeroopen toom läwen un toom leewen met Jnod un Woarheit. Un Johanes 1,14, dee sajcht dit: Un daut Wuat wort Mensch un wond mank ons. Un wie sagen, woo harlich hee wia. Eene Harlichkjeit, soo aus een Voda sienen eensjen Sän dee jeft, voll von Jnod un Woarheit. Soo voll von Jnod un Woarheit. Wäa kjant eenen, dee es bloos soo voll von irjentwaut? Eeda dee es voll von sikj selfst, ooda dee es voll von dän sien Stuff, ooda voll von siene Oabeit. I don't know. Wie kjanen bloos een Mensch, daut es voll von, nich? Un daut Wuat voll hia, daut griechische Wuat es daut Wuat pleres. Un daut meent bloos eefach, daut es soo voll, daut kaun nich volla woaren. Un wan du een Kuffel voll Wota ooda irjentwaut hast, un wan daut Wuat irjentwua nopp steit, daut schauft nich aundasch aus daut schält bloos äwa. Un wie sellen soo voll sennen von Jnod un Woarheit, daut kjeena kaun die aunrieren, onen daut du bloos äwaschälst met dise Leew un met dise Jnod. Un wuarom es dit soo wichtich? Wäajen wie weeten, daut Jnod rat. Efeesa 2, Varsch 8 sajcht: Jie sent derch Gott siene Jnod jerat. Wiels jie jleewen, daut es nich derch june Woakjen, daut es een Jeschenkj von Gott. Soo Jnod rat. Un de Woarheit moakt ons frie. Johanes 8,32 sajcht: Dan woa jie weeten, daut, waut de Woarheit es, un de Woarheit woat junt werkjlich frie moaken. Un toom soo honest sennen met junt, wie aus Christen un ekj aus een Christ, wie haben daut nich emma rajcht jedonen, wie haben nich emma rajcht jekjräajen. Un wan du vondoag setst un du horchst un denkjst, ekj jleich nich mea Christen, toom die de Woarheit sajen, ekj näm die daut nich mea veschlemm auf. Wäajen wie haben foaken soon derchenaunda Bilt von Jesus jemolt, wan en Werkjlichkjeit daut sull daut eefachste Dinkj sennen. Un wie kjrieen daut oajch. Un soo foaken kjrie wie daut oajch, wäajen wie länen either too no de Woarheit Sied, ooda wie länen väl too wiet no de Jnod Sied. Un dee haben beid een Problem un dee haben beid een Extrem. Un de Trubbel met gaunz aun de Woarheit Sied länen es, wan wie bloos beduat sent äwa Woarheit, Woarheit, un de Bibel sajcht dit, un de Bibel sajcht dit, dan fang wie aun soo foaken, wie sent rude un wie sent mean, wäajen, un daut es een soo auntrakjendet Dinkj, waut wie kjennen doonen. Du motst bloos dit doonen un doa sent Rules un de Bibel sajcht dit, wan du nich dit woascht doonen, dan jeist du jlikj no de Hal. Jie weeten, waut ekj meen, nich? Bloos Woarheit, bloos Woarheit, daut deit Menschen de mieeschte Tiet wajchschuwen enne Städ daut et auntrakjent es. Un dan bloos de Jnod Sied haft uk een Trubbel doatoo. Wäajen, wan wie bloos aun de Jnod Sied kjikjen, dan saj wie: "Ah, du kaust doonen waut emma du west. Gott woat die aul aunnämen soo aus du best. You do you, man." Gott woat die aul leewen, Gott woat die aul vestonen, soo lang du nich eent däm aundren wee deist, don't worry about it. Dee han beid een Extrem un dee han beid een Trubbel. Un Jnod un Woarheit leit nu, sorry, groz aundasch. Woarheit un Jnod leit no Jäajenstaunt. Soo aus ekj aul säd, daut wan doa kjeene Jnod es un bloos Woarheit un Woarheit un Woarheit, daut deit Menschen jäajenaun. Un en een Heim, wua dit soo sea nenjebrocht woat, es bloos Woarheit, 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 un doa es nich Jemeenschoft un doa es nich Metleet. Soo wie daut soo väl, un daut de Kjinja, dee wausen opp, un dee deit disen Gloowen, waut de Parents han, soo jäajenaun, un meist emma ran dee de aundre Wajch. Un groz aundasch, Jnod un Woarheit, daut leit en een Dinkj, waut wie opp Enjelsch nanen relativism. Ekj funk nich een dietschet Wuat doafäa, oba waut daut meent, basically, daut es bloos, doa es kjeene krakjte Woarheit. Du hast diene Woarheit, ekj hab miene Woarheit, everybody kaun äare Woarheit han. Du deist bloos waut die jankat. Un Jnod un Woarheit leit ons, brinjt ons bie een Punkt, wua wie jleewen, daut bodat nich, waut ekj doo. Soo lang daut kjeenem wee deit, soo lang daut bloos mie affecting deit, dan bodat daut nich. Wäajen daut eenwäajes Aunnomen, daut eenwäajes Leew, daut eenwäajes Jnod, doa es dan kjeen, doa es kjeen Motstock, jleew ekj dan. Soo waut passieet? Un unfortunately, aus du en onse Welt von een Dinkj, daut es soo bekaunt, un opp Enjelsch saj wie, get you a little Jesus, nä? Wie wudden eemol dän Dach veleicht een Instagram-Clip watchen, wua een Bibelvarsch es un dan daut liken. Ooda wie foaren eemol dän Moonat no de Kjoakj. You know, bloos ons een kjlien bät soo väl von Jesus kjrieen, daut wie ons nich mea gaunz soo schuldich feelen, oba nich jenuach, daut daut ons von bennen endren kaun. Un daut es bekaunt von dee. Un daut sajcht oba, daut Jesus kjeem voll. Soo voll, daut hee schält äwa von Jnod un Woarheit. Un wäajen daut sell wie aus Jesus siene Nofolja krakjt soo voll sennen von dise Jnod un von dise Leew. Waut, wan Jnod es waut die rat un Woarheit es waut die frie moakt. Nu, waut es Jnod? Ooda wäm fält Jnod? Soo aus ekj aul säd, ekj kaun nich un ekj funk nich een Wuat ooda eene Beschriewunk, waut mie tofräd sat met daut Wuat Jnod to explain, wäajen ekj jleew, daut es kjeen, oba daut es eent waut, daut es Gott sien Jefaulen opp die. Un eent waut, waut du die nich kaust vedeenen. Soo schwind du jleefst, daut du die daut vedeenen kaust, es daut nich mea Jnod. Un de Jnod es waut die raden deit. Es nich eent waut du kaust doonen, daut es bloos auleen Jesus siene Jnod. Un ekj kaun et nich proowen, oba een Dinkj waut mie interessaunt es von disen Varsch, daut sajcht, Jesus kjeem voll von Jnod un dan Woarheit. Hee sajcht nich ieescht Woarheit un dan Jnod. Oba ekj jleew nich, daut doa soo väl Kunst en sent en Gott sien Wuat. Un ekj well junt vondoag een kjlien bät een Illustration jäwen. Wie haben hia soone Rieej Steela vondoag. Un jeweenlich saj wie, jie sellen nich no june Noba kjikjen, jie sellen aun junt selfst denkjen. Vondoag jäw ekj die de Frieheit no june Noba kjikjen. Daut schauft nich kjikjen, oba kjikj no june Noba. Soo, wan wie sajen opp de Enj von diene Rieej, nu, ekj well hia bloos een poa Examples jäwen, okay? Dit sent bloos Väabilds. Oba kjikj de Lenj diene Rieej. Un wan wie sajen, aum Enj hast du eene junge Fru, okay? Eene junge Mame, dee es eene feine Mame, dee es eene feine Fru, dee jleicht Jesus, oba dee struggelt een kjlien bät met Aufgonst, okay? Dee haft waut Frind, un wan dee met de Frind toop es, es dee sea schaftich to dee. Un wan dee nich met dee toop es, dan rät dee nich soone feine Dinja von dee. Un wan wie sajen, bie sie dee es, sett dee Omkje. Un hee es sea fein met Business, okay? Daut spält sikj, waut emma dee aunfoot, daut wausst bloos. Dee haft eene Gow doafäa. Oba dee es een kjlien bät selfstsichtich un greedy. Dän es nuscht wichtich, aundre Menschen to halpen un jäwen von daut, met waut hee jesäajent es. Opp disen Stool hab wie eene eldre Fru, dee leit mearere Small Groups aun met aundre Frues. Dee halpt aundre Frues wiedakomen un wausen. Un dee haft oba een bät Onvejäwnis en äa Hoat. Dee haft eene Mame jehaut, daut see es jewast, waut wie noch mol wudden sajen, dee es soo kontrolierend ooda emotionally abusive. Un dee helt dise Wieed faust. Okay? Dee haft noch nie nich jeschauft met jäwen, vejäwen. Nu, opp disen Stool, Hab wie eene jinjre Persoon. Dise Persoon nemt daut Läwen nich iernst, dee jlikjt denkjt soo, ekj well miene Dinja toop kjrieen, dan ekj es aules aun. Nu waut ekj doo, daut bodat nich. Un hia aum Enj es de guy, waut de schwoaste jlikjen. Hab ekj de Frieheit, soo to sajen, enne Kjoakj? Dee kjikjt lenjd siene Rie un denkjt soo, ekj sie väl bäta aus aul de äwaje, ekj struggle nich met dit, ekj sie de Boss hia. Okay? Soo, wäm fält Jnod? Hia soo. Un wie aus de Kjoakj, un wada, ekj räd nich bloos von dit Jebied, ekj räd nich bloos von ons, oba wie aus Jesus sien Kjarpa, wie aus Christen, wie haben daut oajch to hoolen jekjräajen to Tieden. Un waut wie doonen, es, wie sent soo beduat äwa Woarheit, Woarheit, Woarheit. Un du motst dit doonen, un wie haben dise Räajlen, foaken hab wie nich mol von dee vetalt, oba dee sent bloos, du motst die soo un soo auntrakjen, du motst die soo oppstalen, du motst soo un soo een Spell haben, ver du kaust komen un ver du kaust jehieren. Un wan du ieescht woascht dise List von Dinja jedonen haben, dan komm. Oba dit es nich waut wie seenen von Jesus. Jesus säd nich, kjrie diene Entjes aula enne Rie, dan komm. Dee säd, komm soo aus du best un ekj woa die endren un ekj woa die Läwen jäwen. Un ekj jleew daut wie sellen soo stolt sennen. Wie aus Jesus sien Kjarpa, wie sellen eene Städ sennen, wua Menschen Jnod finjen. Eene Städ sennen, wua dee kjennen hankomen, wua dee kjennen safe sennen, wua dee kjennen jehieren, wiet ver dee sikj soo oppstalen, aus waut wie jleewen rajcht es. Nu, ekj weet waut some von junt denkjen. Dit es jefäadlich. De Menschen kjennen je dan doonen waut emma dee wellen. Un Paulus rät hia een kjlien bät von. Reema 6, Varsch 1 sajcht et dit. Waut sell wie dan sajen? Sell wie biem Sindjen bliewen, daut de Jnod doaderch jrata woat? Un hia kjemt de Woarheit, Varsch 2, dee sajcht, opp kjeen Wajch. Woo sell wie, dee wie fa de Sind doot sent, doa wieda bennen läwen? Un doa es dise kjliene Jeschicht, waut mie Jan vetalen, bloos om doamet waut to sajen. Doa es dis guy, dee läft een soo domet Läwen, okay? Un dee deit aules, waut du die kaust väastalen, waut soo oajch es, aus et kaun sennen. Oba doa kjemt een Punkt, wua dee sikj bekjieet un dee dreit dan sien Läwen om. Un Tiet vejeit, un een Dach dan traft hee sikj met een von siene oole Buddies. Un dis guy, dee sajcht dan, woo leet dän daut deit un woo sea dän daut no domm gonen sitt, daut hee haft must aul de Dinja, waut dän ieescht soo scheen jinjen, toch loten. Daut wia waut dän scheen jinkj, right? Un dis guy, dee kjikjt dän Schutz aun un dee es stell. Un opp eemol kjikjt hee dän bät schaftich aun un sajcht hee, weetst waut? Ekj kaun mie dan besupen, wan ekj well. Ekj kaun daut Movie watchen, waut ekj well. Ekj kaun Menschen krakjt soo behaundlen, aus ekj well. Ekj kaun daut doonen, waut ekj well. Na, dis aundra Frint, dee kjikjt dän soo aun un sajcht, na, waut fa een Christ best du? Un dee kjikjt, waut, dee kaun dit schaftje Jesecht nich auflaschen, dan sajcht hee, daut Dinkj es, ekj well nich mea. Jesus jeft die un jeft mie een nieet Wellen. Soo, wie sent leiden met Jnod. Gonen met Jnod. Un Gott siene Menschen behaundlen met dise Jnod. Un dan no daut, to de rajchte Tiet, un wan dien Kuffel ieescht äwaschält met dise Jnod, dan kjemt Woarheit. Wie jleewen foaken daut Woarheit es dit Dinkj, daut es eene Striep. Un soo schwind ekj doa äwastap, dan sie ekj doa buten. Wie jleewen daut de Woarheit, daut es een Limit, daut es een kjlienet, daut deit ons en een kjlienet Jefenkjnis nenn. Un Woarheit es oba actually daut Jäajendeel. Woarheit es waut die frie moakt von Sind, von Doot. Daut es eene läwenjäwende Woarheit. Dise Woarheit es nich bloos eene List von Rules, dise Woarheit es nich bloos eene List von Dinja waut du motst doonen, Dinja waut du nich kaust doonen. Dise Woarheit es nich bloos een Wuat, daut es een Wäa. Daut es een Mensch. Daut sajcht, Jesus es de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Un dise Woarheit moakt die frie. Soo Jnod rat un Woarheit moakt die frie. Soo wan du en diene Rie kjikjst, ooda du kjikjst no de Menschen waut met die toop en Hus wonen, ooda du kjikjst no de Menschen met waut du deist toop schaufen, wäm fält Jnod? Un wäm fält Woarheit? Soo, daut ieeschte hia haud wie dise Mame, remember? Un du best soo sea jeleeft, du kaust die nich mol väastalen. Un du best soo welkom hia. Wie freien ons daut du hia kjemst un nich bloos daut, du brinjst diene Famielje met. Jnod, Jnod, Jnod. Un de Woarheit es daut Aufgonst vefult diene Knoakes. Un daut es een bätra Wajch. Un daut es aundre Menschen soo to leewen aus die selfst. Un to dee Omkje, du best begoft un du best jeroopen to de Oabeit waut du deist. Es nich bie Accident, daut du dise Dinja vesteist. Un de Woarheit es daut doll domme Dinja, jo, Gloowen es de Wortel, wua ut een doll domme Dinja komen. Un daut es een bätra Wajch, een hechra Wajch. Soo, daut es bäta to jäwen, aus daut es to nämen. Un dise eldre Fru uk, de Oabeit waut du deist, dee es soo wichtich. Un du moakst een Unjascheet. Un du best jeleeft un du best soo, soo welkom hia. Un wie freien ons fa de Oabeit waut du deist. Un de Woarheit es daut Onvejäwnis em Hoat es een Trubbel. Daut hindat diene Jemeenschoft met Gott un daut hindat uk diene Jemeenschoft met aundre Menschen. Un du best jeroopen to vejäwen, soo aus Jesus die vejäft haft. Un dan to dise jinjre Guys, waut jleewen daut, waut ekj vondoag doo, daut moakt kjeen Unjascheet, ekj kaun doonen waut emma ekj well, daut affect anyways bloos mie. Wie freien ons uk soo sea, daut du hia best. Un wie wenschen ons, du wurscht wiedakomen. Oba de Woarheit es, daut de Unjascheet, de Entscheidungen, waut du moakst, dee moaken een Unjascheet. Nich bloos fa de Tookunft, oba fa vondoag. Un dee affecten nich bloos die, dee affecten uk dee Menschen rom die. Un dan to disen Guy, waut ekj ieescht säd, dän wia schwoa to jlikjen. Oba du best soo sea jeleeft un du best welkom hia. Un de Woarheit es, daut Stolt kjemt ver de Faul. Un wäa sikj selfst opphäft, woat raufjestalt woaren. Wäa sikj selfst raufstalt, woat oppjehowen woaren. Soo, wäm fält Jnod? Wäm fält Jnod? Ekj weet, daut mie daut. Doa sent dee, wua sikj daut soo spält, ekj doo väl mea oajch aus rajcht. Un ekj kaun soo väl metfeelen met waut Paulus sajcht, daut de Dinja waut ekj well doonen, dee doo ekj nich, de Dinja waut ekj nich well doonen, dee doo ekj emma wada. Mie fält dise Jnod jiede Minut von jieda Dach. Emma, emma, emma. Un daut es wuarom ekj soo dankboa sie fa dise Jnod. Wäajen mie fält dee. Un daut es wuarom ekj soo dankboa sie fa dise Woarheit, wäajen mie fält dee. Soo, wäm fält Jnod? Un wäa es dis Jesus, von wäm wie räden? Hee es een Jesus, waut kjeem voll von de Jnod, waut mie un die fält. Voll von dise Woarheit, waut mie un die kaun frie moaken. Dise Woarheit es de kjädenbräakjende Woarheit. De sindbräakjende Woarheit. Dise Woarheit es dee, waut kaun Jemeenschoft nie moaken, dee kaun Famieljes nie moaken. Dise Woarheit es dee, waut die Läwen jäwen kaun un nich bloos daut, dee jeft die Läwen voll opp. Un dise Jnod es dee, waut wie ons nich vedeenen kjennen. Dise Jnod es dee, waut die leeft. Un dise Jnod es dee, waut doa aum Kjriez naun jinkj. Dit es de Jnod, waut die aunnemt, krakjt soo aus du best. Jnod, waut Lepra aunfoot. Dit es de Jnod, waut Sinda no Frind muak. Un dit es de Jnod, waut ekj un du vondoag kjennen han. Un ekj jleew, daut wan ekj un du Jesus vondoag seenen, soo aus dee werkjlich es, dan woa wie dän wellen hinjaraun gonen. Un wan wie disen Jesus, woo en de Welt nendroagen, sent doa Menschen, waut dän uk woaren wellen. Wäajen hee es voll von Jnod un dee es voll von de Woarheit, waut Menschen frie moakt. Ekj wudd uk jleichen, wan jie wudden vondoag met mie oppstonen. Un ekj wudd bloos froagen, daut jie vondoag wudden met mie toop bäden. Jesus, un ekj froag fa Vejäwunk fa aul dee Tieden, wua wie daut han oajch jekjräajen. Wie wellen die to de Welt wiesen, soo aus du werkjlich best, oba wie haben daut oajch jekjräajen, Jesus. Un ekj dank die fa diene Jnod un ekj dank die fa diene Woarheit. Jesus, halp ons daut rajcht to kjrieen un halp ons die to de Welt bewiesen, fa wäa du werkjlich best. Jeff ons Uagen, de Menschen soo to seenen, soo aus du best. Un jeff ons eene Leew, toom dee leewen, krakjt soo aus du best. Jesus, un ekj bäd, daut diene Woarheit vondoag wudd Menschen frie moaken un daut dee ons vondoag wudd die wiesen. Jesus, wies ons, wua wie oajch sent. Wies ons, wua ons diene läwenjäwende, friemoakende Woarheit fält. Un ekj froag, ons Kuffel wudd äwaschälen von diene Jnod un von diene Leew, soo daut wan wie hia rutgonen vondoag, daut ons kjeena kaun aunschieren un daut daut ut ons rutschält, Jesus. Halp ons to läwen un to leewen met dise Jnod un met dise Woarheit. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.